Yabona uJohn xa sithi umnquba lo kathi unabantu the tabernacle of God is men. Other men aizo aliens ezazibonayo, aliens from another planet. Ubona nina lisinisiwe. But the matter of time nokwenza iclaim ngamabango. But if you want to make those claims, stop fakery, stop, be real. Because uKristu akwazi usikhomita kumuntu. Uyafuna ukunceda but ungwele gqithi. uYesu Kristu weza uzokufuna. The Son of Man came to seek and to save that which was lost. But when you are claiming that you are not lost, so uYesu Kristu wena awuyothageka Yesu Kristu because we are saying to you, because when you say ufana nilawudike wena ukuthi ndityebile ndiyasityebisa ndiyabona ke xa uYesu Kristu thenga kum i-salve intambizo yamele kwenza uzokwazi ukubona ihlazo lokuziba masabathathane ngayo uthi konke makanigcine anikhase aninike amandla silweni sonke uYesu yena uzabuya okwesibili. That is 100% guaranteed. Uzabuya. iBhayibheli lithi uyathi okwesibili amaHebhere chapter 9 uyathi okwesibili uKristu esondezwe kwabakanye ukuba asithathe asisuse isono sabantu ukumsebenza ukuthatha asisuse isono sabantu. Athi ke ngokuverse 28 uyakuthwa kwesaphi okwesibili abonakala esisentolo uwenzisa kwabantu kuni makanisikelele anithathangalisa ngiyacela ke ningafana abantu ababalekeni imangaliso i-miracle signs and wonders because mabethuna indawo yami egqibela uYesu akadingeki ukuze simamkele kufuneke enze something. Simamkela kuba enguye laa nto lithethwa phayana yakhona siquka amaHebhere chapter 11 verse 6 sathi amaHebhere it is impossible to without faith it is impossible to please God. Yakhona sisithi because he who comes to him or to believe that he is as he is before sifumane i-benefits zokumamkela batamkela yena qala. Na uYesu akangoshuka daddy. Yebo ushuka daddy ngumuntu ongumtata omdala. Nomntana wakhe umncinci uthenga kulo muntu because unento asifumanayo akamthandi umntana omdala qasifwa abanenimbi akamthandi. But into ayithenga kuye ufumana izinto ufumana amaqhaza ufumana imali uyathengela uthengela ikhentana uthengela ntoni. So uYesu Kristu akakonjalongo funeke simamkele uYesu Kristu for what he is kule nto ayiyo. Then after that we get the benefits of accepting him.